Ҫитес ҫул чаплӑ та мухтавлӑ, ҫав вӑхӑтрах калама ҫук пысӑк ҫухатупа, йывӑр асаппа туптаннӑ Ҫӗнтерӳ кунне 75-мӗш хут уявлатпӑр. Юнлӑ ҫӗр ҫине выртса юлнӑ паттӑрсен, Ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ салтаксен ячӗсем манӑҫмӗҫ. Красноармейски районӗнчи Тусай ялӗнче пурӑнакансем те вӗсене асра тытаҫҫӗ. Хаяр вӑрҫӑ кашни килех ҫитнӗ. Ытти ялсенчи пекех Тусайран та теҫетки-теҫеткипе ҫынсем тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑна пирӗн поселенипе илес пулсассӑн 500 ҫын ытла хутшӑннӑ. Вӗсенчен 200-шӗ каялла таврӑннӑ. Именно Тусаева ялӗпе илес пулсан, пирӗн Тусай ялӗпе илес пулсассӑн 200 ҫын кайсассӑн пирӗн 91 ҫын анчах каялла килнӗ. Вот. Паянхи куна илес пулсассӑн, вот поселени тӑрӑхӗнче пирӗн участник войнисем ҫитес ҫулхи юбилей, юбилейный дата валли участниксем пирӗн поселенипе юлмарӗҫ. Тӑшман эшкерӗсем тапӑнса кӗрсен ку ялтан вӑрҫа тухса каякансенчен пӗри 43 ҫулти Трофим Лукин пулнӑ. Вӑл Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ фронтӗнче стрелоксен 571-мӗш дивизийӗнчи стрелоксен полкӗнче ҫапӑҫнӑ. 1943 ҫулта Полтава ҫывӑхӗнчи Алексеевка ялӗнче иртнӗ тытӑҫура ураран аманать. Фронтовик ҫӗнтерӳпе киле килсен 1963 ҫулта ҫӗре кӗнӗ. Кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Ҫакна халалласах ачисемпе мӑнукӗсем асӑну хӑми хатӗрленӗ. Ҫак киле пӗр яланах чупса ҫӳренӗ, килнӗ. Кушар Юнтапа ялӗнчен ҫул пирӗн ялан сакӑр пулнӑ. Любой вӑхӑтра ярмаркӑна капрӗ унта, кунта кӗмесӗр эпир нихҫан та кайман. Питӗ савӑнӑҫлӑ самантсем пулса. Ҫак йӑла-йӗркесене пӑрахас мар пирӗн. Ӗмӗр-ӗмӗрпех пирӗн асӑмра пултӑр, пирӗн кукаҫу пулать ӗнтӗ. Мӗнле калас, эпир унпа савӑнатпӑр. Кукаҫ ячӗпе ҫак асӑну хӑмине ӳсни питӗ савӑнтарать. Кукаҫ вӑл анне каласа панӑ тӑрӑх анчах пӗлетӗп, кукаҫ вилнӗ хыҫҫӑн ҫуралнӑ. Хӑйне астумасть ӗнтӗ ҫын пеккинчен. Анне каласа паратчӗ вӑл кунта анчах шкулта ӗҫлемен. Пирӗн Уйкас Юнтапай ялӗнче те шкулта ӗҫленӗ. Ҫапӑҫусенче палӑрнӑшӑн медале тивӗҫнӗ Трофим Лукича ытти тӑванӗ те ырӑпа ҫеҫ аса илет. Трофим Лукича эп астӑвап. Ҫулла ача чухне, пӗчӗк чухне пӗрле ҫӳрепӗрччӗ. Вӑл всегда грамотный ҫын пулнӑ ялта. Имен хаҫат сумка пулнӑ юнашар, ҫавӑн пек кожаный сумка, кӗнеке, хаҫат. Ӗне пӑхапӑрччӗ ҫулла, вӑл на веревкӑпа ҫӳренӗ ӗлӗк. И ларатчӗ те кӗнеке вуласа ларатчӗ. Асӑну хӑми вырнаҫтарнипе ҫеҫ ҫырлахман тусайсем. Вӗсем ялти Ҫӗнтерӳ аллейинче 50 ытла тем хыр лартрӗҫ. Ҫак Трофим Лукинӑн йӑхне тӑсакансен ырӑ пуҫарӑвне Тусайри паттӑр салтаксен ывӑл-хӗрӗсем, мӑнукӗсем те малалла тӑсма, ветерансем пурӑннӑ ҫуртсем ҫине асӑну хӑмисем ҫакма палӑртаҫҫӗ. Ял ҫывӑхӗнчи паттӑрсен аллейи те ҫитес ҫулччен вӑй илсе сарӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Сергей Рябчиков.